kono, laalima 16 i nene naata kiilaa la misiroo to ka naa ka kiilaa ɲininkaa, kabiriŋ siilinkaa fo saalifanaa siita, i ye wadannoo ka kiilaa ye moolu salindi. Wo koolaa i tententa ka a ɲininkaa, fo lansaroo salta, lansaroo wadanta kiilaa ye moolu salindi, sallallahu alayhi wa sallam. Fo tiloo biriŋ a boyita, wo koolaa i naata muru ka kiilaa ɲininkaa doroŋ a ka le jaabi, sallallahu alayhi wa sallam. Lonnaalu minnu ye a loŋ ko i ye karaŋo ke fo i tiyolu soyita. I ka moo ɲininkaa, meŋ maŋ alif niŋ laam suutee, i ye a ɲininkaa kuu wo kuu la a si i jaabi. Wo luŋo le i ka a ɲininkaa ko, feŋ ŋa ɲiŋ karaŋ ko, arijana, yiri kiliŋ ne bi jee meŋ, arijana dunkelu la sitifaaroolu bee ka bo wo yiroo le to. Waaw, wo be ke la noo ɲaadii le? Arijana niŋ a la fanoo. A ko i ye ko wo maŋ ke kaabakoo ti. Hani ali maŋ tiloo je niŋ a funtita. Hani dara kuwo kono tiloo si duŋ jee. A ko i ye ko mansoo meŋ ye a si a ke noo arijana kono. A ko i ye ko wo nte kaabakoo ti. I ko a ye ko muŋ ne ye a tinna diŋo, a si wuluu a ye ke kee ti walla a ye ke musoo ti? Wo le ka